понна Андрей Корнилов, юрттэ Иван Котельников. «Льӧмпу сяська» кырӟан, крезьгурез Андрей Корниловлэн, кылъёсыз Галина Самсоновалэн. Кез ёрос понна кырӟалоз «Камсин» группа. «Паймымон дунне» кырӟанэз быдэстозы соос, крезьгурез Николай Ардашевлэн, кылъёсыз Екатерина Ардашевалэн. Якшур-Бӧдья ёрос понна кырӟалоз воргоронъёслэн «Воля» нимо ансамбль, кивалтӥсез Николай Владимирович Вахрушев. «Кырӟан гур» нимам кырӟанэз быдэстозы. Крезьгурез Ольга Артемьевалэн, кылъёсыз Нина Широбоковалэн. Балезино ёрос, Чиркова Елена. Кырӟа со «Малы чусомид» кырӟанэз. Крезьгурез аслаз, кылъёсыз Андрей Диановлэн. Вавож ёрослэсь данзэ утёз Анастасия Шельмякова. «Тӧдьы льӧмпуос» кырӟанэз со быдэстоз, крезьгурез аслаз, кылъёсыз Зинаида Прозоровалэн. Глазов ёрослэсь данзэ утёз «Элькуновидение» конкурсын Юрий Геннадьевич Князев «Вордӥськем шаере» кырӟанэн. Крезьгурез Валерий Главатскихлэн, кылъёсыз Алевтина Главатских. Сьӧлта ёрос, Прохор Столбов. «Мынам тонэ ыштэм уг поты». Кылъёсыз но крезьгурез аслаз. Дэбес ёрос понна кырӟалоз «Кудбур» ансамбль. Быдэстозы татысь усточиос «Кудбур» нимо кырӟанэз, крезьгурез Алексей Пронинлэн, кылъёсыз Эльвина Будиналэн. Алнаш ёрос понна кырӟалозы «Алнаш мылкыд» ансамбльысь воргоронъёс Александр Галеев, Владимир Конькин, Алексей Гаврилов, Николай Ермаков. «Кышномурт ке артэ» нимаське кырӟанзы, крезьгурез Александр Галеевлэн, кылъёсыз Любовь Ганькова. Ижкар, Ленин ёрос, «Задор мылкыд» ансамбль. Кырӟалоз соос «Ленин ёросмы» кырӟанэз, крезьгурез Таисия Зориналэн, кылъёсыз Евгений Медведевлэн. Можга ёрослэсь данзэ туэ утёз Ольга Матвеева. «Улон крезьгур» кырӟанэз со быдэстоз, крезьгурез Александр Андреевлэн, кылъёсыз Ольга Каргашиналэн. Завьял ёрос, Лиана Корепанова, «Яратон» нимо кырӟанэн. Крезьгурез но кылъёсыз Лиана Корепановалэн. Шаркан ёрос, «Забава» ансамбльысь воргоронъёс. Соос быдэстозы «Чузъяське кырӟан» нимо кырӟанэз. Кылъёсыз но крезьгурез Павел Смирновлэн.